Salve família, nhos sta tudu dretu? Kel é nhos manu Punga MC, N sta li pa ben konversa ku nhos, pa N odja mo ki nhos sta, mo ki nhos sta ta pasa kel kuarentena li. Nhos txeka novu vídiu ki nu faze, ba da un xerinhu la na Merkladu Platô, pa nu txeka modi ki situason sta pa la, pa txeka ma es sabe un lugar ki ta frekuenta txeu txeu pesoas. Ta faze kel konpra, bu ntende? Pa da kel vizon pa la, oxi N sta pa li pa pergunta nhos mos si nhos ta pasa kel kuarentena, si nhos ta pasa na kel maior deskontrolidadi ki nhos ta pasa diskontra, nhos ta dexa na kumentariu si nu ta interaji por la, modi ki nhos sta familia, nhos sta tudu dretu, kuarentena sta bai kul, spera ma nhos sta tudu nhos sta fokadu ma ja ja tudu kel kuza li ta tirmina, nu ta volta nos rotina di dia a dia, ma nhos sta super kontenti entri nhos, nhos partilha, nhos pruveta kel momentu ku nhos familia, nhos refleti, nhos odja kuzê ki nhos faze di eradu, nhos tenta tenta ser más umanu pusível pamodi gosi nu sta meste di kel amor, kel apoiu entri kunpanheru pamodi sema na mundu nos só nu ka ta vive é ku amor di kunpanheru pa nu tenta interaji ku kunpanheru di maior forma pusível na spera ma nhos sta tudu memu forti ta infrenta koronavírus ku txeu power ma nu ta konsigi txiga la. En alta, bu ntende? N sai ma tudu algen sta priparadu pamodi ten ku dja ma kabuverdianu sta tudu priparadu memu, nos é más forti di ki tudu, bu ntende? Alen di tudu, ta spera ma tudu kel epidemia ta pasa rápidu pamodi dja ma si algen sta kumesa fika frustranti, kel algen ki ka ta konsigi sta na kaza, kel-li kel otu, bu ntende? Ntende kada un ta spera familia, é nos man. Nu sta djuntu forever ok Anos é kabuverdianu N ba ka txiganu galinha rastanu ok Nu sta djuntu ok Ka nhos dexa kuza pa baxu no ma é nos man Kabuverdianu no ki ta manda nos é forti yo Da pungu falsu txeka kual é yo Bu sta intende Já já kuza ta ben expludi man Txeka Ba ta komenta ba ta partilha ba ta da like nu sta djuntu familia. Ntende? Nos é forti. Nu ka pode dexa nada abala-nu nau. Kontrola li, nu sta li ô nau. Ta txega. Nu sta protejidu. Nos é protejidu pur Deus. Ka dexa ómi ben ku se arma pa ben ta ingana-nu nau. Nau, kel-la nu ka ta dexa nau. Nu ka pode dexa nau. Nos ten ki ser forti dimás. Ta txega, otus ta tenta pontanu di la na rua pa ken ki nu é ku nu ten un barba si, ma nu sa ken ki é no, bu ntende? Kabesa na jelu, o tranka fulha fla ma e diskubri ramedi, ramedi koronavírus, e tranka dentu kasa fitxa porta, gosi é si familia, nu ka pode sta na rua atoa, bu sabe, mi nta juga karta mi ku rapaz la riu si, nu ta rilaxa nhas manu, nu ta bota un piada si, ma dja nu sai kual é, tudu ku intelijensia. No no, nu ka ta fladu man. Nu ben di getu ma nu sta kaminhu pa city man. E kela mural. Nu ka ta dexa algen ngananu no. Un MC ka ta ngananu no. Bu pode atxa ma dja ngana mas. Bu sta kunfundidu familia. Nu sta li ta mostra ma tudu algen mi sta ta pasa nha korentena li sin sin dia a dia. N sta dentu kuartu si ta faze un video pa nhos. Ta ntende? Pa N tenta mostra nho ma nu ta konsigi. Mora Jorge Neto, uau! Deus ta da-bu un kantu na glória. É no família. Korentena nu ten ki ta pasa-l asi. Txeu forsa. Ama nos família, txoma nos amigu, nu pergunta kunpanheru mo ki nu sta, tudu dretu. Ka ta da pa toma nha rasta pamo gosi li sta fudidu, sa ntende? Joven dja fika tudu agresivu, ka sa ta ntende ma gosi dja nu odja realidadi. Pa ken ki ta da pa kopu leti, dja odja ma tudu kuza di kopu leti dja kaba. Ba ta ntende? Gosi li pa tudu algen mostra umildadi, amor a prosimu ku kunpanheru. Pamodi ne mundu li. Bu sa ntende? Nada é ka pa senpri, nada é ka pur akazu. Bu sa ntende? Nton, nos tudu nu ten ki ta konsiensializa pa nu odja ma nos irmon ki sta meste di apoiu, pa nu da pa nu da apoiu, pa nu ka inpura pa fundu di posu, pamodi nu ka sabe kual é ki di nos. Bu sa ntende? Oji mi sta si, manhan ka sabe undi ki N ta sta. Bu sa ntende? Senas di vida é konplikadu. N pode sta na di xon, bo pode sta na di xon, kel otu pode sta pa li, má nu ta pidi pa nada ka kontise ku nos. Senpri nu ten ki ta apoia kunpanheru, ka nu menospreza. Ta ntende? Ka nu faze kila. Senpri gosi nu ta odja ma é ora di da kunpanheru mon. Ta ntende? Pidi kunpanheru apoiu, txiga na kunpanheru, presta un solidariedadi ku kel otu, bu mostra ma nos é kapas di faze diferensa na un sosiedadi undi ten txeu algen ki ta pasa difikuldadi, un monti nisisidadi. Zé, undi mundu ta adora mintira, ta kóre di verdadi. N ta prifiri txora ku verdadi di fika ku mintira déntu nha korason. Verdadi ta ta djuda-m, má el ta liberta-m. Mintira ta sufoka-m pamodi mundu sta xeiu di dór. Ningen ka krê obi verdadi, tudu ki alimenta mintira déntu del, má minis di praia. Ntende? Má mi si N sibi verdadi, si N djuda nha irmon, N ta fika más filís. Você ntende? Gósi é óra di nu mostra nos amor ao prósimu. Si nu ten nos amigu, nu txiga nel, nu fla, Manu, kual é? Mo ku sta? Boa tardi, tudu dretu? Família mo ki manxe? Kel kel otu. Ya, família, nu sta tudu dretu, nu sta pa li, ta pasa kel kuarentena na pas i amor i felisidadi. Você ntende? Nos tudu nos é kapás di faze un revoluson dentu nos própi nos komunidadi. Nu ta faze nos diferénsa, é ka ku txeu no, é ku poku ki nu ta faze diferénsa. Abrasa kauza, abrasa nos irmon, abrasa nos kutelu i nos rubera. Hum, bo txeka ma nos tudu nos é igual. Mi N ta bai, bo ta bai, di undi ki N ben ku ben. Nos tudu nos é di karni i osu, di fetu di sangi. Ka inporta branku, pretu, amarelu, kor di rosa, kel ki for, whatever, nos é kabuverdianu, o ku dinheru, sen dinheru, nos tudu sta fitxadu dentu kaza ta kóre di koronavírus. Mas ka nu skese di nos ladu ser umanu. Nu baxa nos egu, nu mostra ma nos é umanu, fidju di Deus, ma nos é kapás di faze un movimentu pa nu djuda nos irmon ki sta na kadia ô sta na ospital ô na otu situason más konplikadu. Ka nu bai na Facebook so pa nu faze kel-li, kel-li, kel otu, no. Nu mostra ma nos é kapás, nu pode djuda. Mi si N pode djuda, N ta djuda. N ka pode, N ta tenta djuda ku palavras ki é pa motiva-u a sai di sufoku li i vira kada bes más fórti i bo mésmu. Subi bu autostima, bu mostra ma bu é kapás. Un di konsigi subisai na vida. Nu ta sai di getu, nu ta ba pa siti, nu ta mostra ma nos é kapás. Bunitu pode ka ser bunitu pa fora, má ser bunitu pa dentu, kel-la ki inporta. Ser un ómi dignu di kóre na sosiedadi kada dia, kada óra. Rialidadi ta anda ku nos tudu dia. Verdadi ta anda ku nos tudu dia. Un bon menti, un bon konsiensializason ki ta gia-nu pa un direson sértu. Nu sta na kaminhu sértu. Es momentu ka pode ser sértu, mas un dia ta ben da sértu. Tudu ómi é ómi peranti Deus, mas é peranti sistéma ta menospreza ómi. Má ka bu dexa nunka. Bo é fidju di Deus. Kontinua ta luta. Un dia bu pode ganha totolotu bu ser ómi. Gósi si bu ka ten dinheru bu ka kredu. Má gósi bo ten ki ten se karu na garaji, se Porsche, se Ferrari. La fulhadu dentu garaji ka ten komu uza pamodi situason. Nu meste más umildadi na nos korason. Nunka ka bu dexa algen menospreza-u pamodi el ten dinheru. Pamodi ten statutu na sosiedadi, kel-la é ka tudu. Kel ki bu ten déntu bo, ki tudu ki é pa bo. Bu pode ka ten puder finanseru, má bu pode ten puder ku palavra, bu ten konhisimentu ki monti riku ka pode ka ten. Kel isensia, kel amor ao prósimu. Kel konvivensia na sosiedadi ki bu ten ki riku ka ten, alvês ki ta da-l inveja di bo. Bu ka ten dinheru, má bu ten amor di bus amigus, amor di bus família, amor di tudu algen, pamodi bo é un pesoa onéstu, didikadu a situason di kada un. É kel ki bu ta intrega, bu ta resebe di tudu bus amigus, di tudu bus konpatriota, di tudu pesoas undi ki bu txiga. Undi ki bu txiga bu ta pasa un brilhu puzitivu. Ok Pungo MC sta ku nhos forever Nu sta li pa nu ben faze diferensa Nu ka kre ben kauza paniku na ningen Nu kre ben mostra modi ki nu pode ser algen Diferensa ta leba-nu undi ki nu kre N pode ka ten dinheru Mas undi ki N pasa N ta dexa un imajen puzitivu Ok Tenta ser free o masimu ki bu pode Konheserás a verdade e a verdade te libertará desse mundu medonho. Omi sa ponu medu, ma nu ka pode xinti medu. Nu ta bai a luta, nos é strong, nu ka pode disisti, nos é afrikanu mé. Nu sta li pa nu luta, nu ka pode disisti. Ma nu ta insisti. Kada vez ki es tenta pô-m barera, ma nha pensamentu ka limita nau. N sta li N ta mostra-u ma mi é kapaz di faze movimentu ku nha forsa di palavra, ku nha forsa di vontadi. Ok, sensibilidadi nigga, mostra ma bo é forti, nu ben di getu ma nu ta vense ku umildadi. Kapasidadi man, ka ta kunpradu. Talentu ka ta kunpradu, talentu ka ta bendedu nen ka ta konpartilhadu. N pode kanba na studiu N faze un sena brutu, ok? Mas un dia bu ten odja ken ki é mi rialmenti, kel ki mi meste transmiti pa mundu interu. N ka ben pa N fika so pa li, N ben pa N spadja pa mundu interu. Bai bu vizualiza la, bu kanba na kanal di Punga MC, bu txeka kes vídiu li, bu txeka kes otu, bu dexa na kumentáriu, bu mostra bu kontributu pa Punga MC. N ta traze kuza más pizadu, más loku, más brutu, dentu ku nha niggas sta tudu priparadu mé. Nu sta ben traze un vídiu li já já ki bu ka sa intende nada. Bu ten fika paradu so pa odja alta kualidadi família. Un MC é nos, má sima N fla na komésu, un baka ka txiga-nu, un galinha rasta-nu. Ta ntende? Pamodi kel poku ki nu ta konvive ku el, aves ta da ta farta-nu pamodi nu dividi ku nos kunpanheru. Ta ntende? Aves bu ta ten monti kuza, bu ta sta tudu barbaridu, bu ta ten un poku, da ta konforta-u. Bu ten monti pikenu, ka di bu ta sta. Você poi na ta kama, ta tene uma, ta faze filis. E ta dau karinhu, e ta dau amor. Sintende? Bu ten monti aves, bu txeka. Bu ten baka, bu poi na bo kume, bu ta kansa di kume, bu ta trapadja, ta você ku ta kume mas. Ma kel un ta faze filis. Sintende? Bu pode ten txeu dinheru, mas bu ka ten pas. Ma kel poku ki bu ten aves ta faze txeu diferensa. Na pesoa ki bo é. Ta ntende? É ka dinheru ki ta difini un omi, grandesa di kel pesoa ki ta difini kel pesoa. Ok, txau. Nhos komenta, nhos skrebe, nhos dexa la pa un MC sta ku nhos, ok? Txau.